Kristus. Har du set de sandaler, de har det? Ya ves. No, eso en serio, te hablo en serio. Chạy đi chạy nên là bỏ cái đấy, đi một trái. Estrema, cioè. Right over. Parece. Ya ves. Se te mueve menos tanto. Được rồi.
Tiene que trabajar. Esperar a otra. Ya lo has visto, ya habla por hablar. Desde lejos. Isla kata. Sinigang ko na. No me mandas callar. No, no, está bien. Ingleses y hablando todos inglés.
won't fit it. I don't wear it. ¿Qué comentarios que hay? 25 past 12. Might be a lot. Revelado contra eso. Porque yo Acaba de duas, já está a 22 mais legal.